chot, Karbi bihek ahijan chi-un chot pulote hala helon ta seme aning arongpik ponon. Tuliram Ronghang kehai aning arongpik ponon, Karbi hijan cheparem thek. Bengali aphan keche kebe ason lamboi kipi thek pon, ning arong ponon. Larthu labang jo gari binong ke tame non abang ke gari larthu phaklo la. Jo, laso adim thapon thurong lo jo. Anon na, komo het ke Diphu nati pangno lo non nangko hapu. West nati chepangno thurong jo. Hapu highway nati si. Lumding Road si don netum do-iklo dak Borlangpher adung jo. Lapu si pon thu-ik rong lo non abang ke jo. Wala gari bano to. Hapu si pon-ik thurong lo ladak. Tovar beng la gari hum ni hum thom a police agari nai hong thukok ma nangko hala pusi chepon thudet. Jo, kopi apot ne alangliphan. Jo, hala, hala mati jo kevan ve gari ke. Tame hala la hum thom pon thudetlo jo, hala pusi pon thudetlo alangliphan. Hala pulo, Litsong Rongphar akehai aphan Diphu van-ik bom ahut, ladak Borlangpher aparchot alom, police agari hum thom ning hongsi alangliphan khangchek pen, anke lapu West nangsi chepangno, West mane non amat ke langko la, West puta puthi bun ne, athe Borlangpher nangsi anke chepangno thujui, Diphu nangsi ke van, vanvedet alangliphan. Kopi apot ne labang netum nangchinine, non Diphu si alangliphan keponlo tame non abang ke anke lapu aphi si chepachiru thujui, gari hum thom ning hongkok masi. Gari hum thom alangliphan non, police agari pen anke pon thubomlo. Non netum tame aphi si netum dun-ik bomlo jo.